worry you? I dey show you something. Wetin you dey show me? Wetin dey hmm, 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 up and down? This girl, you no even sabi romance. I no want romance. Olodo. I no want romance. I'm an African girl. African girl, we roll, we show romance in the kitchen. Eh? And in the Sabi cook, make you no sabi roma, roma. African girls, we show romance in the kitchen. In the kitchen. Yes. Okay, oh. Yes. Okay. No wonder. No wonder what? No wonder. No wonder what? No wonder. No wonder what? All the single ladies, all the single ladies, all the single ladies. All right, back to Yarn the Yarn. Okay, so, for inside the music industry, una sabi OJB, and this particular guy na producer that year, and this particular OJB now, he been sick one time when he get kidney problem. Yes, kidney issue. Now, in full name na Babatunde Ogun Okungbowa. Okungbowa, Okungbowa, I'm not sure, but Babatunde Okungbowa. Me just call am Babatunde, you know, OJB. J. Yes, that's my name. J. Now, perhaps, they come dey ask am question about these three wives wey be say him get. And he talk say, "Come, the fact say I get three wives, e no affect my life in any way." Yes. He even follow talk say when he been get that kidney problem, you know say na him first wife na him donate her kidney. Yes. Now, he make us understand for inside the interview when he do, he talk say, "Look, all my three wives, dem comot. Na the one wey the kidney match my own, na him be so." Because they need to test you before you go fit donate kidney. Yes, yes. You understand me now? He say banks dey wey be say you go fit go get this kidney. But he shock when all him wives comot say, "No worry, we wan donate our kidney for you." Say he touch am well well. Right. Now, they come ask am say wetin him feel for that wife wey donate him. He say, "Abeg, that na matter of him heart. He no fit talk am for public." And I support that one. You understand me now? He come tell the person wey interview am, he say, "If you can open my heart to see it, that is your problem. But I will not tell you." He come follow talk say, "See, say people dey talk say na alcohol na him cause him kidney problem." He say, "Well, make him talk true." Say him don stop dey drink alcohol 8 years before that problem even start. Now, perhaps him come follow talk say that particular problem, say e fit cause, stress fit cause am. Diabetes fit cause am, different things fit cause am. Say because he was in the overwork that year. Say if e no happen today, if e no happen tomorrow, if e happen years later. So people wey be say dem dey sleep 3 hours, 4 hours in a day, make you dey take am easy, because if e no happen now, e fit happen later. E fit happen later, later, later. You understand me now? So he say no be alcohol, because when dem test am, they say alcohol level na zero. You understand me now? So na another thing na him cause am. So make people stop all this rumor of alcohol or no alcohol. Meanwhile, the guy don come back, he don dey all right. We thank the Lord. But I like the fact say him come out talk say, you know say people sabi cause wahala for people marriage. So now this one wey you collect your kidney now, how you take dey feel for this one? E different from the remaining one. You don dey cause wahala be that o. Some kind question no dey ask question. They even ask am na, say him plan to marry three wife. Him say, "Hello, that is my business." How I came about my three wife. After all, MKO get plenty wife and e dey with them happy. Everybody dey all right. So make una leave me. Una don hear say I get problem with my wives? No. So leave me alone. So please, everybody, mind your business, mind your business. So this gist now, na amebo gist, you know, just mo just shock it. Make e no be like say we no gist o. Make e no be like say we no gist. Actually, now, because wetin? Nothing concern us for this matter. All right, this one happen, you know, this our beauty queen dem for obodo oyibo. Hey, one other one wey dem dey call Sheislane Hayala. Eh? You go just dey keep people name. Wetin? Call am. Make I see. Call am. I wan see am. Call am. Wait for it. No use phone call am o. Wait for it. Oya, call am. Sheislane Hayala. You dey use Hayala. Na your country you come from? Na your village you come out from? Hayala call Mayala ne. Your Mayala. Mayale. Mayale. Sheislane Hayala. Yeah. And all of them go for one beauty contest. Yeah. Now, where they dey? Okay, say na Mayala. Okay, okay, na Mayala. Ta, wetin cause? Ta! One Brazilian beauty pageant wey dem dey do, all of them line up. So they wan dey say make dem announce person wey carry first. They come announce this one, Sheislane Hayala, as first runner up. Na him be say na him carry second. So the one wey carry first wey be Carolina Toledo. She be 20 years old. Na him dey put crown for that one head. Bam. Ladies and gentlemen, Carolina Toledo. As they put the crown for her head, chua, na that second one vex. Ah, ah. Collect the crown, pwa, throw am for ground. Yeah. Match am, match am, kick am comot. Na she vex comot for inside the place. He say, "No!" Eh? Say for this side of their country, na the video be this. So they watch you, they watch you. You see every, you see every, you see every, you see every. And then she do, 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 do. Comot, comot the crown, throw am for ground, take off. She say because people for this pageant, too many people don use money do too many things. Say she wan show them say no be money be everything. They come ask the other woman wey carry first. wey be Carolina, say wetin she feel about the embarrassment. He say she no get anything to talk o. Say this one now, yeah, she just like the way she take win. She dey grateful to everybody for supporting her to win. They come ask the other one now, say na lie. Say that one don use money buy the thing. Say for forget. Last last, like Maiwa talk earlier, he's a hammer button. He is not concern us at all, at all. If na like, but if na for this country, this one happen. Oh, and then I go know say girls no dey sell Brazilian hair o. They go hold their hair like this. You, your father, oh no, she idiot. They go dey nod their, you go see where girls go dey like this. Eh, your daddy. Wetin dey happen? You wan try? You wan try me? You even come know something wey be say that one wey carry crown throway now, she don do herself strong thing. Wetin? She don mess up big time. You know why? E pain am o. Because to enter another beauty pageant go hard. They go know say this one na the commoting crown girl. E go hard. So you don kill your career. Na commoting crown girl na she be. When you for just wait, when the girl win finish, just block her for one place. Tell her say, okay, so me and you now. Call am what? If you know say your name na Shailene Hayana, cross this line. They will call, just bail up am for corner. Bail up. All right, sharply, sharply. Now, yeah, we'll finish on top yarn the yarn. All right, so for those of una wey get any other thing to talk about this whole gist we don give una, so just waka go at Wazobia Paddy Paddy. Reach there, follow us gist on top the level. Huh? For now, we dey find our 600 follower. And then besides that one, tell us wetin you want see us as on Friday. Yeah. So the best costume, then we go carry comot on. Any costume at all. Just tell us as you want see us. Any costume. On Friday. We go wear and come. So make we match this break, we dey come back now, now for laugh, dey laugh. Don't have time. Queen the hawk, queen the hawk. We no dey hear anything. Queen the hawk, queen the hawk. Na only queen the hawk, queen the hawk. Now we dey hear throughout. Forget, my brother. Those people don show you say, look, no condition is permanent. In any situation you see yourself, give thanks. Just dey give thanks. In any situation, just kill the hoe, kill the hoe. If you never see alert, na God still win. If you never see the alert, na God still dey win. Just continue. Hey. Oh my God, we get pictures. Make we just rush am quick quick, as e be say we no get time again. Wetin happen? Your reaction when you hear fuel price has gone up. Ah, this na true. Eh? You say? Oh no! That face, na be the face of you hear, you When you hear everyone flipping the exam page over, but you are still on question number 2. That thing fit give heart attack o. I dey tell you this thing. You come back say you no sabi make progress for your life. Especially person wey sit down near you, dey collect extra sheet. You never even read half. But some extra sheet sef no be anything o. When Shoki comes on at the party. Ah, Shoki, ah, Shoki, ah, Shoki. When person message you say your bobo don already get three children with three wives. This one na Hey, hey, Ogbolo, oya, come, come. I go poison am with that. Hey, Mayowa face. Your face when person dey try lie rubbish lie give you. You know say e get some lie wey person go dey lie give you, go just dey look and say, mm-hmm. Like you now. I know. I no be you dey lie those kind lie. Wetin I don talk now? Your family is America, your family is London. Choose one. Yes, we are mixed breed. Mixed breed, bati bawo. You go just dey learn anyhow. We are mixed breed, half caste and mixed. What's your problem? You be ancestral dog. Why you jealous of my breed? Get away, you. Get away. You are jealous of my breed. Abeg. Follow us for Twitter out there. I go just talk am. I go continue dey talk am at Wazobia Paddy Paddy. Follow better people. You understand? Forget this kind one. Dey follow better people. But actually, you understand? Na Monday morning, better person. Nonsense somebody. Na Monday morning, and like we go always tell una, one thing every day to just make sure say everybody you hold yourself tight, because this year you must make progress. For this day o, if you dey do the same thing the same way every time, you go always get the same result. So to get different kind of results, make you make sure say for today, do something different and you go get good results. For this month of February, all of us go laugh at the end of the day. Wow. You understand me? So just go Wazobia Paddy Paddy, at Wazobia Paddy Paddy. Anybody wey fit quote this same thing, give us back. We go see how we take arrange the level, announce your name tomorrow, and you know, you go win on top the level. You know? So that's what's up, you know. On top of the Paddy Paddy show, we dey roll, dey make sure say things dey happen, you know. I wan thank all of una because una don dey too much for us. So thank you very much, and God bless you. All right. So Mayowa, any last thing to talk before we come out? Ogbolo, I have to give you a hug. No, don't hug me, please. I don't. Ah, Ogbolo. Hey, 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 come and hug. All right, so we will see you now tomorrow. God bless all of una. Hey, I want spray Mayowa money. Una play Godwin for us. Then from there, I go spray and then we go close the whole show today. Yeah? So we love you. Ah, you see, Mayowa, you know, please, can we, this Nigerian currency is beautiful. All right, so. As you don pass exam, na God you win. And dem be say you no go pass, but God you win. Yeah, give my money. You wake up, see to Give my money. Na God you win. Robbers dey rob, dem no see you, brother. Dem no see you, my sister. Oh yeah, better fast. Na God you win, no, na God you win. Na God win, oh.